Ya, berikut ini adalah titik untuk asma, bronkitis, ataupun penyakit-penyakit yang berkenaan dengan paru-paru. Jadi bisa batuk, bisa segala macam ya. Jadi titiknya adalah di sini 1, 2, 3. Jadi semuanya adalah tauma. Jadi tauma adalah 3 jarum yang supaya mempercepat penyembuhan. Ini tauma, ini juga tauma. Berarti ini Renshi, Dishi, Tianshi. Jadi semuanya adalah di jalur paru-paru. Kemudian diperkuat lagi supaya untuk penyembuhan asma bronkitisnya, supaya nafas tidak tersengal-sengal dan lain sebagainya, ditambah dengan 3 tauma ini. Nah, ini juga sangat ampuh untuk menyembuhkan asma dan bronkitis. Jadi ini titik Kijin, ya gitu ya, tiga-tiganya. Tapi kalau satu-satunya adalah Neijin, Hijin, dan Feijin. Jadi tiga-tiga, kemudian ditambah 3, 6 jarum untuk segala penyakit yang berkenaan dengan paru-paru. Gitu ya. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maskernya pun dibuka, Pak. Terus nafasnya pun cobi diangkat nafas. Endeng, Pak. Skecau ya. Yang awalnya nafasnya nggak enak, berat ya Pak ya. Sip. Nafas, dia ambil nafas dalam, Pak. Keluarkan. Alhamdulillah.